Ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv rov qab tuaj hais lus ntawm kuv qhov channel YouTube hais tias Hmoob tsis sib hlub na. Rov qab tuaj hais cov keeb kwm, cov neej neeg uas kuv tau koom tes tua tab tua ti khian npaim khian lais nrog tsoom kwv tij neej tsa nej tej kwv tej tij nyob toj roob hauv pes, uas muaj qhov zoo yog qhov tsawg, muaj qhov phem yog qhov ntau tshaj. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv thov muaj ob qho ceeb toom rau cov uas nyob deb hnov lub npe hais tias muaj ib pawg neeg hu ua Cob Fab. Nej tsis paub, txawm yog nyob lub teb chaws twg los nej mloog twj ywm xwb. Nyiam mloog los ho mloog, tsis nyiam mloog los tsij mus ua yus qhov YouTube nrhiav nyiaj li kuv hnov hnov hais hauv YouTube na. Nyiam mloog los ho mloog, tsis nyiam mloog los tsij mus mloog lawv cov hais kev plees kev yi, kev cuab nas cuab noog cuab yaj cuab ntxiab thiab kev mus ua liaj ua teb zoo rau koj tshaj. Kuv cov no nws tsis yog kev cuab nas cuab noog cuab yaj cuab ntxiab na. Kuv qhov no yog kev sib kuj nyem los ntawm lub npe nrov thoob rau peb tsoom Hmoob hais tias muaj ib pawg Cob Fab. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, cov neeg hais tias muaj ib pawg Cob Fab no tuaj dhau lawm pes tsawg tus tuaj tham rau nej hnov li tam sim kuv tus kheej tham lub ncauj coj khawv koom no. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nqe thib ob no yog nqe no, koj txawm yog tub nom tub tswv, koj txawm muaj cai npaum li cas los koj niam koj txiv twb ua tas lawm, koj xwb twb tas lawm. Luag tej laus hais tias tas tiam tas keeb lawm, koj tsis muaj cai cheem kuv, koj tsis muaj cai los mus khav theeb. Kuv tham kuv txoj kev txom nyem xwb, tsis muaj cai txhaum koj. Kuv tham kuv txoj kev lib phav lib phuaj li yav thaum ub xwb los tsis muaj cai txhaum koj. Koj txawm yog leej twg tus tub los koj txawm yog tau nom tau tswv, koj thaum koj niam koj txiv ua kaus los nyuj kaus los nees los twb poob tim nab khoom lawm, txhob tuaj muab looj rau rooj teb no. Tsov rog tsis tas plaub tsis kawg txawm khav theeb li ntawd. Kuv tuaj no kuv tsis yog tuaj khav theeb, kuv tuaj hais Hmoob lub qe. Ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, nqe peb no kuv thov ceeb toom rau nej hais tias nej muaj cuab kav tawm tsam kuv tus 55 xyoo rov qab mus 60 xyoo 70 xyoo li tam sim kuv no muaj 70 xyoo tiag tes tau ib lub hlis ob lub hlis no lawm. Koj muaj cai tias thaum nyob Looj Ceeb koj yog tus tub rog me me nyob qhov no xwb, thaum lub caij ua Cob Fab koj yog tus no xwb es kuv twb nrog koj nyob ne. Koj muaj cai tawm tsam, ho yog tsis muaj tus no koj ntse pes tsawg los tsij mus nrog Amelikas nyob saum lub hnub lub hli xwb, txhob los nrog me nyuam Hmoob nyob tim hav zoov hais lus, thiaj yuav zoo rau koj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus, kuv kev ceeb toom phaj 21 ces tas li no kuv yuav los tham txog xyoo 2003, lub caij nyoog ntawd thaum ntawd yog lub 5 hlis ntuj 6 hlis ntuj. Lub qhov rooj ntawm kuv tus no qhib no tsis yog leej twg los ua txoj num tuaj mus rau nej tsoom Hmoob na, yog kuv tus no na. Tos kuv tuaj muab tham cuab tham lug tas lawm na, yog kuv tseem yuav ua mas nyob tob tshaj plaws 15 mev hauv qab ntawd av kuv tsis qhia leej twg na. Tab sis tam sim no tag lawm, ces yeej muab thwm rau saum npoo av rau sawv daws mloog na. Lub caij thaum 2003 ntawd Vaj Ntxiag wb tau koom tes los ua tes dej tes num, kuv yog tus ntaus ntej thiab kuv yog tus qhib tsis muaj leej twg nrog kuv los na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tom qab mus yias Nplas Vaus los tau teb chaws thib ob lawm, Nplas Vaus muab lub qhov rooj kaw mus tsis tau lawm na. Muas Tuam Thawj tau hu los hais tias Muas Tuam Thawj xav los rau ntawm lub qhov rooj, Muas Tuam Thawj xav los thov ib lub xov tooj loj ntawm lub qhov rooj qhib na. Hnub no mloog zoo zoo na. Muas Tuam Thawj thiaj coj tau ib co tub pej xeem lab vam li, kuv nco mas yog 18 leej los yog 16 leej, nyob ob tug lej no ib tug na, thiab muaj ob tug pub thawj los thiab na. Peb Hmoob mas nyiam nyiam cem tias pub thawj tab sis yog tiag tiag lo lus saib taug luag mas peb hu ua phij hnub kho mub. Nplog cem peb tias miaub peb txoj txoj chim ne yog nej xav zoo zoo saib. Los txog ntawm lub qhov rooj tau los muab lub xov tooj loj hu tuaj mus rau nej tsoom kwv tij neej tsa, nej pab ib lub xov tooj loj thiab 12 txhiab dollar thiab ob peb lub nyuag moo los na. Muas Tuam Thawj nqa mus rau pem roob siab nqa ua ntu zus ntu zus tham mus rau pem roob siab mus nrog kwv tij neej tsa pem hu tuaj mus rau Tswv Xya thiab nej tsoom Hmoob tham na. Mus txog rau tos zos av nkos hav qhuav yuav mus rau pem Naj Maib na, Yaj Lwm nyob pem na, muab rau Yaj Lwm tham na. Yaj Lwm tau muab lub xov tooj nrog Tswv Xya tham na, Yaj Lwm hais tias Mister, thov zam txim, Yaj Lwm tias tus loj, Tswv Xya, kuv yog Mister Yaj Lwm na. Tus loj thiaj tau teb hais tias Yaj Lwm, koj muaj dab tsi? Yaj Lwm tau teb hais tias kuv xav toob kas koj me ntsis nplooj tsawb mov su noj ua liaj ua teb na, koj yuav yuav pes tsawg nplooj? Yaj Lwm tau teb tias kuv xav yuav 20 nplooj, yog 20 phav dollar na. Tus loj thiaj tau teb hais tias Yaj Lwm, tam sim no koj cov kwv tij yog cov tsuj kuj hav lam tsis hais nraum no thiab nyob rau pem Yaj Npis Yaj Teeb lawm na. Es koj hnub no koj tseem thov nyiaj tuaj dab tsi? Koj muab cov nyiaj no coj mus yuav tau pes tsawg xam mos txwv pes tsawg xam phom na, qhia rau kuv sob. Kuv tsis muaj nyiaj muab rau koj lawm. Kuv nyob nraum no hais rau koj hais tias hav lam lov kuv duav yog koj cov Hmoob Yaj na. Yaj Lwm thiaj tso plhuav nws xov tooj tseg, Yaj Lwm thiaj tias xav nkaug riag kom neeg tuag pawg lug. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tej no kuv tsis paub lauj, kuv nyob kuv mus hu xov tooj ces tsoom npom yeej hais ntsuag qees rau kuv lauj. Peb nyob tid nej xav tias ntshe peb yuav zoo li thaum uas nej tuaj lawm nej ntej tsheej hli nej mam xa nej cov nyiaj los txog, nej cov khaub ncaws los txog no. Xyoo 1985 peb yeej muaj xov tooj tham lawv laib los lawm lauj. Yog yuav tham mas cov neeg tuaj tom qab no tseem paub tham xov tooj dua na. Kuv hais no rau nej na, nej cov tuaj no nyuam qhuav 2000 no mas qee tus twb tsis txawj kov xov tooj na. Kom nej paub txog qhov no na. Thaum 1985 thaum ntawd peb yeej muaj xov tooj, Kaus Mus Nras Xeb Xyooj thiab Nyas Phuab Txawj Pov lawv yeej ua xov tooj los rau cov phub nas leeg lub leeg lub lawm na. Kuv hais rau nej tias nej xav tias peb nyob tid ces ntshe ruam ruam li nej nyob tim no nej xav. Yog peb ruam mus ntawd peb yeej nyob tsis tau 1975 los txog 2006, teb chaws mam loob liam mam muaj lub zos dej dawb na. Yog tsis muaj tus tham no thiab tsis muaj lwm tus sib huab noj sib huab haus lub zos dej dawb yeej tsis muaj na. Kom nej nco qab ntsoov li ntawd na. Es ib leeg yuav tau hais lus zam ib leeg thiaj tsis muaj tus neeg ruam li kuv no npau taws li kuv no tuaj muab nej lub qe thws na. Nco qab ntsoov na ib tsoom Hmoob sawv daws na. Nej mloog twj ywm lom zem los ho mloog rau qhov lom zem na. Tsis lom zem los mloog rau qhov hais tias yawg chim thiab yawg tuaj hais lawm nyob twj ywm txhob thab yawg. Nej thiaj yog tus neeg ntse muaj hlwb na. Ho yog nej tuaj thab, nej tuaj sau ntaub sau ntawv, nej tuaj lwm yam ces nyuj tog xyoob neeg tog ntoo, thaum ntawd kuv luaj zog ib tog tuaj ces thaum ntawd kuv tuav npe cov neeg txawv teb chaws lawm ntag na. Tsam no kuv tseem zam nej sawv daws xwb os. Thov ceeb toom li no rau nej paub na, sib ntsib dua.